станцы ахуыргӕнджытӕй иуӕй-иутӕ сӕхӕдӕг дӕр цыдысты ахуыр кӕнынмӕ ацы ранмӕ. Зӕгъӕм, сӕ директор Къалаты Нариман ныртӕккӕ йӕхӕдӕг у ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Фыццаг сыдтӕн судомодельныймӕ Джиоты Чермен уыди ахуыргӕнӕг, бирӕ адӕм ӕй зонынц. Тынг джах ахуыргӕнӕг уыди. Радиотехникӕмӕ сыдтӕн Инал Пирузовичмӕ, Плиты Иналмӕ. Фотокружокмӕ дӕр сыдтӕн иу момент. Фӕлӕ вот основной кружоктӕ уыдысты радиотехникӕ ӕмӕ судомоделирование. Бирӕ стӕртӕ базыдтон ам сахуыр дӕн, абоны онгмӕ сӕ зонын. Даже ерӕны методикӕ, ӕз мӕхӕдӕг шы методикӕ пайда кӕнын преподавание, уый дӕр базыдтон ам. Еуӕдӕн дӕр кружоктӕ уыдысты фылдӕр. Мӕ, допустим, джеуди фотокружок ӕндӕрхуызон куыстой, ерыны фотокружок махӕн хуыйны медиа. Мӕ фылдӕр видеотӕ исӕм. Видеотӕ исӕм, монтаж сӕ кӕнӕм. Гъе, ахӕм уавӕртӕ нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, компьютертӕ нӕ уыди мӕ. Фӕлӕ уӕддӕр тынг интерес уыди сывӕллӕттӕм. Ахӕм моменттӕ дӕр уыди, мӕ бынат нӕ уыди. Сыдӕр группой сывӕллӕтты ахуыргӕнджытӕ истой, мӕ дарддӕр уыдис сӕ бон фылдӕр исын нӕ уыди. Ахӕм стыр спрос уыди ас организацийӕн. Сывӕллонмӕ фӕлмӕнӕй куы дзурай, уӕд алы сывӕллонӕн дӕр йӕ зӕрдӕ байгом кӕнджынимӕ. Сывӕллонимӕ зын нӕу кусын. Главный адӕймагы фӕнда. Алкӕимӕ дӕр нӕ бон ӕмӕ баныхас кӕнӕм, бамбарӕм кӕрӕдзийы ӕмӕ кусӕм. Ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй. Нӕ куыст ӕви? Ӕртӕ сӕн ардӕм. Фыццагӕй райдыдтон бынмӕ цӕуын. Мӕсты иу хатт уым быны ӕмахуыргӕнӕг кӕдӕмдӕр ацыдис, мӕ мын загъта ардӕм ӕрбацӕуын. Мӕсты ис, афтӕ цъусгай-цъусгай ардӕм дӕр рахъуызыдтӕн, мардӕм дӕр райдыдтон, уырдӕм райдыдтон цӕуын. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уе. Мӕ зын нӕ у? Но. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн тынг фӕцыдис ацы кружок мӕ ме мбӕлтты дӕр скъолайы ӕрбакодтон ардӕм. Фыццагӕй нӕм ӕрбацыдысты скъоламӕ. Стӕй мӕхи фӕндыдис, мӕ мад мӕ ӕрбакодта, ӕмӕ афтӕ райдыдтон сӕн. Искӕмӕн цы балӕвар кӕныс? Фылдӕр ирӕнӕй мӕ бабушкӕн стӕртӕ ахастон Чъечхъӕуы сӕры уырдӕм. Выставкӕ уыдис, ӕмӕ дзы сарӕзтам игрушкӕтӕ новогоднитӕ. Фӕнджӕм къласмӕ куы ахастам, уӕд мӕ узир бакодта мӕ мад ардӕм. Уым, дам, джахсдӕртӕ аразын, чи мӕ нӕ зыдта фыццаг. Сарӕзтам фыццаг куыст мӕсыг, картина. Мӕй фӕстӕ та райдыдтам уже сӕгуыттӕ аразын. Уый фӕстӕ дӕр цыдӕртӕ райдыдтам. Ей, мӕнӕ аразынӕй цыппӕрӕм азы райдыдтам мӕсыг аразын. Мӕ ма сарӕзтам мах Нартиада выставкӕ Чермены. Бабушкъайтӕ ӕмӕ дедушкъайтӕн же бирӕ стӕртӕ балӕвар кодтон. Ам фылдӕр тынгдӕр уарзын, ам сахуыр дӕн уже мӕ ахуыргӕнӕгы дӕр тынг бирӕ уарзын. Уый дӕр джах ахуыргӕнӕг уыди. Фыццаг куы бастӕн мӕсыг райдыдтам аразын. Нымадӕн мӕ хӕзари зӕнӕй напъамӕп нымадтӕн. Как определить время? Что такое часы? Часы – это прибор для измерения времени. Времени. Что означает часы в переводе с французского? Стеклянный колпак. Посмотрите, поверх часов у нас стеклянный колпак. На всех часах, правильно? Да. Теперь, внимание, на всех часах, ребята, имеется что? Циферблат. Правильно? Да. На ней циферки, ребята, от единицы до 12. Ясно? Что еще помимо цифр на циферблате? Стрелки. Стрелки, ребята. Какие, ребята? Часовая и минутная. Ребята, часовая стрелка что показывает? Время. Ча Часы. часы. И называется как? Часовая. А минутная стрелка что показывает? Минуты. И называется как? Минутная. Минутная. данный момент у меня кружок называется «Занимательная химия». Вот вначале он назывался просто «Химия», когда пришла работать на работу. Кружок назывался «Химия», потом электрохимический кружок был, потом химико-технологический кружок, а теперь он называется «Занимательная химия». На занятиях мы работаем с детьми, решаем задачи, делаем опыты. То есть все то, что дети не проходят в школе, вот это мы делаем здесь. Все то, что им интересно. В неделю мы занимаемся 2 раза, 1,5 часа в день. Есть дети, которые очень быстро усваивают все, а есть дети, которым немножко тяжелее бывает. Но мы стараемся и делаем все необходимое, чтобы они все усвоили как можно лучше. У нас бывают мастер-классы. На мастер-классы приходят к нам дети из других школ. Вот мы приводим детей из других школ и им показываем опыты. То есть то, чего у них нету в школах, вот у них немножко тяжеловато сейчас в школе вот всякими вот реактивами, все. Мы стараемся привести их и показать им опыты. Есть дети, которые заинтересованы, а есть дети, которые просто приходят посмотреть. У меня есть такие ученики, которые приходят очень часто, остались здесь, не уехали, остались здесь. Они вот учатся в институте, они приходят ко мне сюда. Им бывает приятно прийти, посидеть здесь, вспомнить те времена, когда они ходили, вот, занимались здесь. Выжигание – это такой вид искусства, что практически каждого ребенка, даже и взрослого, всегда заинтересовывает. Детей у нас достаточно много. Еще хотят записаться, но, к сожалению, у нас нет мест. У нас очень большой наплыв именно на прикладные кружки. С детьми работать несложно, конечно, есть свои нюансы. Но если любить детей, если любить педагогику, то, мне кажется, ничего сложного в этом нет. Тем более, когда ты видишь результаты их работы, когда мы видим, что они радуются этому и на выставках, и на конкурсах. В неделю 2 раза, с одной группой мы занимаемся 2 раза по 1,5 часа. Когда мы готовимся к конкурсам, к выставкам, то мы и дополнительно с ними занимаемся, естественно, чтобы и работы были лучше, и работ было больше. Только по расписанию, либо если мы готовимся, опять-таки, повторюсь, к конкурсам или к выставкам, то делаем и в другие дни занятия. Либо время бывает побольше у них. Тебя мама привела или ты сама захотела прийти? Я сама захотела. И сколько времени ты ходишь? 5 месяцев. 5 месяцев? У тебя много работ уже? Да. Сделала уже подарки маме или бабушке? Да. Я приняла участие на новогодней ярмарке. Хожу я сюда 5 месяцев. Угу. А почему именно выжигание? Почему не другой кружок? Там и резьба по дереву есть? Ну, не знаю, для резьбы по дереву я еще маленький. А вот для выжигания как раз. И здесь сначала Матвей ходил, потом и мне понравилось. И вот поэтому. Много работ у тебя уже? Да. Да? Успел на выставках поучаствовать? Пока нет, но собираюсь. Маме что-нибудь дарил или бабушке? Я уже подарил несколько работ бабушке и маме. Записала мама. Ну, ты сам захотел? Да. Да? Нравится ходить на выжигание? Да, мне очень понравилось. Нравится ваша учительница, как она вас учит выжиганию? Да. А кто выбирает рисунки? Ты сам или учительница помогает? Я сам. Я преподаю уже 5 лет. Когда я сюда пришел, здесь был фотокружок. Учили фотографировать детей, обрабатывать фотографии. В основном в фотошопе работать. Но так как уже все эти фильтры и все остальное есть в телефоне, это быстро можно сделать. Я поменял кружок на 3D-моделирование. Здесь мы создаем 3D-модели, которые потом можно распечатывать, можно в дизайне использовать. И постепенно детям понравилось, и в итоге начали работать именно в этой программе 3ds Max. Сейчас мы потихоньку со старой уже группой делаем игру. Сейчас над трейлером работаем. Ну, я думаю, в ближайшем будущем, через пару лет, уже сделаем. Откроем свою компанию. Тут дело не в желающих, у нас компьютеры ограниченные, поэтому за раз физически больше восьми человек не получается. И то на две группы надо делить. Поэтому у нас 16 человек это максимум бывает. А в среднем где-то по 8 человек всегда ходило. Сейчас чуть поменьше, потому что я уже ухожу, и в итоге, естественно, я старую группу распустил. Фактически я их обучаю 3D-моделированию, а что, в чем именно оно заключается, зависит от того, в какой профессии применять, потому что 3D-моделирование применяется практически в любой сфере, связанной с компьютерами. Неважно, это инженерное дело, где делают машины или станки, или даже завод новый строят, все равно его сначала моделируют на компьютере. Или же это делают игры, или же делают фильмы, либо даже мультфильмы. Если делают протезы для зубов, это опять-таки тоже делается на компьютерах. Делается 3D-модель зуба и потом распечатывается. Ну и не только. Просто в дизайне тоже делают, чтобы оформить дом и так далее. Особо сложностей нету, важна заинтересованность. А так как у нас, в принципе, не обязательное образование, тут есть и свои преимущества, и свой недостаток. Недостаток в том, что дети не обязаны ходить, естественно, они реже ходят и хуже усваивают. Но, с другой стороны, сюда ходят только те, кто хотят ходить, поэтому особых проблем с детьми не бывает. 2 азы размӕ мӕ райдыдтон преподавать кӕнын 3D-ручка, ну, начально-техническое моделирование хуынди. Вот, мӕ ивӕдерынмӕ ахуыр кӕнын сывӕллӕтты. Дыууӕ кружок азы, иуджы начально-технический моделирование, 3D-ручкӕ амонын сывӕллӕттӕн ныв кӕнынмӕ, уже сныв кӕнын, уымӕ гӕсгӕ та объемный фигурӕтӕ дӕр аразын. Модель дӕр можно саразын, то есть нырма можно саразын чертеж, то есть цӕмӕй приблизительно лӕг ӕмбара, куыд у цы у. Мӕ стӕй уже можно объемный дӕр саразын. 3D-ручкӕйӕ дыууӕ группа цӕуы къуыри по 2 дня в неделю. Вот, по полтора часа. Ну, 2 часа академических, получается. 3D-ручка с первого по пятый классы. Вот, принимаем мӕ архитектура и дизайн та с седьмого, восьмого класса. Тынг зӕнджын сывӕллӕттӕ нӕм ис, схватывают все на лету. Ну, естественно, когда их все интересует, вот. Ӕз ам кусын ныр иу азӕй фылдӕр. Амонын сывӕллӕттӕн видеооператорство. Монтаж кӕнын куыд хъӕуы, камерӕимӕ архайын, нывтӕ исын, мӕ стӕй уыцы нывтӕ компьютерыл кӕд сӕ хъӕуы фотошоп кӕнын, уӕд сӕ сфотошоп кӕнӕм ӕмӕ сӕ баппарӕм социалон хызӕгтӕм, ис нын соцсетты каналтӕ дӕр. Дыууӕ группӕйыл садих кодтон, иу группӕ нын сты цыппӕрӕм кълас, в основном цыппӕрӕм, фӕндзӕм кълас, ӕвдӕм кълӕсты, иннӕтӕ та астӕй, уыдон та десятый классӕй уӕлӕмӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цымыдис сӕ кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ сӕ цымыдис кӕнид, уӕд цӕугӕ дӕр нӕ кӕниккой, уымӕ тыххӕй сӕ ничи кӕны, скъола нӕу, по желанию алцы дӕр. Адон фылдӕр уарзынц нывтӕ исын. Фӕлӕ ибон бафӕлвӕрдтам, цӕмӕй сисӕм видео дӕр. Ну, видео та сисын байдайӕм, куыд зарисовкӕйы руаджы, афтӕ. Фарон дӕр иу истам, ерын дӕр систам иу цалдӕр зарисовкӕ, монтаж нын сӕ хъӕуы. Зӕгъын, уӕхи амонӕгӕй куыд уынут? Мӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой, мӕ уый дӕр смонтаж кӕнджыстӕм, сӕг нын уый куыддӕр афтӕ худӕджы хуызы уыдженис. Нымӕ уый гыццыл группӕимӕ. Фӕлӕ нын стыр группӕимӕ уый дӕр ис нӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нӕхи объединениетӕ сты, уыдон сисӕм, сывӕллӕттӕ сӕ куыд уынынц, ахӕм сӕстынгасӕй йӕ монтаж дӕр ӕдчын ӕндӕр хуызон уыдженис. Мӕ йӕ сценари дӕр, йӕ построени. Мӕ бакӕсӕм, куыд нын рауайа. Хъуыдытӕ иувӕнч, фӕлӕ сцена самом деле монтажы ӕндӕр цыдӕр рауайын байдайы. Сывӕллӕттимӕ кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу, фӕлӕ сӕм цыдӕр подход куы ссарай, уӕд ӕнцон у. Дворец детского творчества уагъта стыр конкурстӕ ӕмӕ уым райстам хайад. Ам нӕхӕдӕг дӕр ТТС-ы уагътой стыр конкурстӕ. Научно-исследовательский конкурс мӕ мӕ ученица райста дыккаг бынат. Ӕз кружокмӕ сӕм октябрӕй ме мбалмӕ ӕрбакодта ме мбалы ном у Марат Томаев. Ӕрбакодта мӕ мӕ фыццаг бонӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр сау нывтӕ исын, иу хатт хъӕдмӕ аздӕхтам нывтӕ исынмӕ, хъомӕ тагъд флагмӕ дӕр ацӕуӕм. Ме махуыр кӕнын Давид ма мӕн дӕр ӕй загътон, туст ахӕм кружок ис мӕ ӕрбацыдис мемӕ. Ввахс рӕстӕджы хъомӕ ну райдайӕм монтаж кӕнын, фӕлӕ уже нӕ сахуыр кодта, куыд хъӕуы фотошоп кӕнын. Ӕрхъуыды кодтам новосттӕ сисын, мӕ ӕртӕ сахат сӕ фӕистам. Мастицӕ уже сӕхӕдӕг куы уынын кодтам, уӕд разындимӕ звук нӕ уыдис. Мӕнӕ мах цы ахуыр кодтам, нӕма цы фысгӕ кодтам, мӕнӕ иу чызгимӕ иумӕ цы истам Албурова Аделинӕимӕ, мӕ стӕй нӕ фӕстӕмонд пъагодӕйы тыххӕй дӕр радзырдтой, спорты ныффыстам. Хъуамӕ нӕуӕгӕй абон сисӕм. Скъолайы иумӕ ома фӕсыдаиккам. Загъта мын, что сӕ видеооператормӕ. Ӕмӕ стӕй мӕ мадмӕ загътон, бафарстон ӕй, исгӕнӕн немӕ бацӕуын. Мӕ стӕй иумӕ ацыдыстӕм. Нӕ ахуыргӕнӕг нӕ сахуыр кодта исын камерӕйӕ, ноджы нӕ сахуыр кодта фотошоптӕ кӕнын. Ме мбал кӕсыны уӕзты уыди, уый дӕр ӕз дӕр уым дӕн. Ӕз зонын спортӕй, теннисы тыххӕй. Ӕз нырма нӕ зонын шутӕджы, фотошопты, цыдӕрты. Я примерно хожу полгода, примерно. Я сюда пришел третьим, просто мне стало интересно, куда идут Анна и Аделина, мои одноклассники тоже. Я за ними пошел и встретил Антона. Так записался и начал ходить потихоньку. А что тебе больше всего здесь нравится? Мне фоткать больше всего нравится. Хоть я играю чаще, чем фоткаю. Ты не научился в фотошопе обрабатывать фотографии? У меня не сильно получается. Скорее всего, это не мое. А что бы ты еще хотел попробовать? Тут и монтажу учат, и на камере снимать, на камеру снимать. Я бы хотел делать какие-нибудь видео хорошие, нарезки. Год с чем-то и 5 предметов сделал. Автомат Калашникова делал где-то, наверное, 3 месяца. Ты говоришь учителю, он тебе дает бревно, ты либо сам рисуешь, либо он тебе рисует. Потом ты его вырезаешь, шлифуешь, там, полируешь или что там, не помню. Ну и все. Потом красишь. А на другие кружки какие-нибудь ходишь или? Да. На какие? На 3D ручку. Уыцы рӕстӕгмӕ дын бирӕ цыдӕртӕ бантысти саразын? 13 цыдӕр. Танк сарӕзтон, салфетница сарӕзтон, ноджы ма мӕнӕ ерын самолет аразын, дыууӕ ручкӕвӕрӕны Сами фылдӕр уал бакуыстон салфетницӕл, стӕй та тъангыл. Иннӕтӕй иу уроктӕн, дыууӕ уроктӕм сарӕзтон. Искӕмӕн балӕвар кӕныс? Мӕ мадӕн салфетницӕ балӕвар кодтон. Уыдон дӕ къухы цы сты ӕмӕ сӕ саразынмӕ хъавыс? Самолет сӕ хъавын аразынмӕ. Детальтӕ хицӕнӕй аразут, нӕ? Мӕ сӕ систӕй ныклей кӕнын. Ӕрыгон техникы станцы сывӕллӕттӕ ӕрвылаз дӕр фӕисынц активон хайад ярмаркӕты, фестивальты ӕмӕ конкурсты, куыд нӕ горӕты, афтӕ уыйедтийӕ дӕр. Ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрыздӕхынц стыр ӕнтыстытимӕ. Алы хатт дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй фестиваль дӕр ма уадзӕм. Цӕттӕ кӕнӕм азы мидӕг куыстытӕ, цӕмӕй ярмаркӕты дӕр райсӕм хайад, фестивальты дӕр, конкурсты дӕр, выставкӕты дӕр, нӕхи выставкӕтӕ дӕр аразӕм. Мӕ ма иннӕ Министерство образования конкурстӕ уазӕ уым дӕр хайад исӕм, мӕ ма Министерство культуры дӕр шы конкурстӕ уазӕ уым дӕр нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ исӕм хайад. Уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕн тынг сын дӕтты стимул, цӕмӕй йӕ куыст чидӕр фена. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы кусӕн фылдӕр, цӕмӕй зонгӕ дӕр цыдӕр бакӕнай, фӕлӕ мӕ хатт дӕр райсуисты мадзалы дӕр нӕмӕнг. Ярмарка ауазӕм мах 1 июня, Международный день защиты детей, ауазӕм ӕй 20 сентября, Министерство культуры фӕуазы. Мӕ ма нын вӕййы ноджы выставка День открытых дверей, уый та 1 сентября. Первый сентябрь ӕвдисӕм шы кусӕм, шы кружоктӕ нӕм и, шы таразӕм, мӕ сывӕллӕттӕ ӕрбасӕнч фенынч, мӕ сӕхи ныффыссынч, мӕ хевӕд райдауы нӕ, так скажем, набор. И иу хатт ацӕуӕм Зӕджыхъӕумӕ нӕ фӕхонынч, в основном нӕ фӕхонынч Кванториум ис Зӕджыхъӕухӕм организация, технический центр инновационных, детских инновационных технологий. Мӕ хӕуырдӕм нӕ фӕхонынч, уыдонмӕ вӕййы турниртӕ по робототехнике. Арӕх ӕрбасӕнч мӕ научниктӕ, мӕнмӕ дӕр, иннӕ ахуыргӕнджытӕм дӕр басӕнч, фӕрсгӕ дӕр кӕнынч, куыд хъӕуы, цы хъӕуы. Чидӕртӕ джы дарддӕр дӕр архайынч, хъӕдырмӕг кӕнынч. Чидӕр техникаимӕ кусы нӕ иннӕ педагогтӕм дӕр, допустим, 3D-моделированием, радиотехникатӕм ӕрбасӕнч. Дарддӕр сӕ педагогтимӕ кусынч. До середины июля хомыстӕм, до 10 июля. Мӕ кӕмӕдӕр сӕ сывӕллӕттӕ, кӕмӕдӕр фӕцъусдӕр вӕййынц, фӕлӕ в основном вӕййы ахуыр. Стӕй уже сӕрдыгон каникултӕ расайынц, мӕ мах дӕр каникултӕ асайӕм. Станцы дирекцийӕн ис бирӕ фӕндтӕ, фӕнды сӕ фидӕны ноджы фылдӕр ахуыры къордтӕ бакӕнын, фӕнды сӕ ноджы активондӕрӕй хайад исын ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты, ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, цӕмӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухты бафтой. Мӕнӕ дыккаг полугодие планируем, план кӕнӕм саразын начальная компьютерная грамотность и основы программирования. Файдӕрӕджы ног кружок, никуыд и махмӕ. Мӕнӕ херен помещение сыгъдӕг кодтам нӕ помещенитӕ-иу. Шы техниканам и уыдон уалджы сывӕрджыстӕм. Мастӕй уӕддӕр нӕ ныфсимӕ ма нӕ ноджы дӕр техникой фӕрӕзтӕ фӕзынджынимӕ нӕ кружок фестырдӕр уыджени. Мӕ моемӕ дӕр кусджын кружок робототехники, фӕлӕ уый нӕм ис, уый кусы. Мӕ иумӕ уыджысты иу помещение, мыджын дыууӕ кружок. Ӕм похожий тесты робототехникӕйы ахуыргӕнӕг у Инал Пирузович, нӕ ветеран бирӕ стӕртӕ зоны. Нӕ ног кружок педагог молодой лӕппумӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнджысты. Наставничествойы процесс чи уыджени, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнӕм, мӕ джихъомӕ джах результаттӕ уа. Плӕнттӕ нын во-первых, конкурстӕ уадзын, ног конкурсыл алыхатт дӕр хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй цыдӕр ног конкурстӕ ӕрымысӕм, ног конкурстӕ нӕ фӕнды саразын, уый фыццагдӕр. Дыккагдӕр, конечно, алыхатт дӕр хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй нӕ ахуыры процесс разнообразный дӕр уа. Ууыл дӕр хъуыды кӕнӕм алыхатт дӕр. Ног методикӕтӕ сваивать кӕнӕм. Мӕ нӕ фӕнды, конечно, саразын ног кружоктӕ дӕр. Шорт сау ивындзинӕдтӕ хӕссы мӕ хъуымац дӕр аразӕм. Творческий процесс не должен прекращаться, уымӕн ӕндӕр гӕнӕнджы нӕй, иначе будет застой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ис нын пълантӕ. Фӕнды ма нӕ иу кружок саразын, нымайын ӕз урджан, нымал болгъӕлмӕ кӕсдзыстӕм цъус кӕд ссарӕм педагогы, кӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы адӕймаг кӕд ӕрцӕуа, уӕд нын ис фадатмӕ саразӕм ма ноджы иу кружок. Хъуыды кӕнӕм, мӕ нӕ кружок ӕй зыдтон начальное программирование в процессе становления мӕ хӕуы дӕр, в принципе, у нӕ ног пъланмӕ гӕсгӕ ног хъуыды. Дыууӕ хъуыды нын ис, мӕ нын кӕд сырӕзой, уӕд уыдзӕн дзӕбӕх.